Hello everyone, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอสวัสดีค่ะ This is another live with me not properly dressed Hello It's great to see you once again ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกแล้วนะคะ This is Monday night 9 p.m. As usual, let's practice English, listening, typing, learning something new. Sounds good? How are you today? Hi. ระหว่างรอทุกคนมานะคะ while waiting for you guys to join ระหว่างรอทุกคนมานะคะตอบปัญหา FAQ ที่ทุกคนสงสัยและสอบถามเข้ามาเยอะมากในคอมเมนต์นะคะไมโครโฟนที่ใช้ microphone that I'm using right now is Fine 678นะคะชื่อรุ่น Fine 678นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Advanced Photo System นะคะขอบคุณที่อุปการะคุณไมโครโฟนนะคะ Internet Router ดีๆนะคะของ Ruckus Thank you so much ข้างหลังที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ cork board กระดานไม้ก๊อกเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีสำเร็จรูปอะมันเป็นแบบ you know like a built-in kind of furniture อันนี้แบบเป็นแบบทำเฉพาะ so I don't know where you can find these but yeah maybe like furniture store or something like that ค่ะนั่นแหละคือคำถามที่มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะคะ alright great to see you all hello Sarah hello คุณฟ้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวนะขอนั่งดีๆเลย my sitting position hello สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ are you Thai wow คุณ Penny phone oh okay this not like tagging someone right okay pretty good พี่เบียร์บอกว่า pretty good okay good evening ครูคณะ good evening ค่ะคุณอนันต์สวัสดีครับสวัสดีค่ะ your topic is my life for now I know it's my life too that is why hi it's great to see you once again so as usual for all English chit chat every episode you and me we are going to temporarily forget all the grammar rules not forget but like yeah forget the rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes so English chat is number one for me to get over my fear of making mistakes and number two hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk we can communicate we can understand each other just fine yay so excited for our topic today what's up not much I guess how have you been teacher I've been good how about you guys how are you doing I'm doing not too bad the way you speak English is clear and easy เนี่ยพอทักปุ๊บลิ้นพันเลย the way you speak English is clear and easy to understand thank you hello Alice Sarah อันยองฮาเซโยอันนี้ก็คือเห็นถ้าสมมุติว่าเห็นว่ามีภาษาเกาหลีแล้วก็จะอันยองฮาเซโย I love this topic all right let's see that all right how I want to ask you a question first yeah so that we get to talk first before we do anything let's talk มาคุยกันก่อนนะคะ I want to know if there's anyone who consider are you a workaholic would you say that you're a workaholic yes or no if you think that you are a workaholic can you type me me are you a workaholic yes or no are you a workaholic me มาแล้ว okay I actually
I thought that workaholism is kind of like มันต้องแรงมากอะ it has to be really like intense which is of course workaholic คือคำว่าอะไรอะ aholic เนี่ยเหมือนแบบติดเนาะมันเหมือนแบบalcoholic you have heard alcoholism is kind of like you're really addicted to consuming alcohol workaholic is someone who's really like addicted to working right you can't put it down you don't want to go to sleep you don't want to blah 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 and I used to tell people often ask me like are you a workaholic and I'll be like no like not that bad I'm not that I still have time to sleep I still have time to eat I still have time to poo and you know it's not that bad ใช่บ้างานถูกต้องเลยค่ะมันคือคำนั้นเลยคนบ้างานนั่นเองนะคะ and I always thought like no like not that much but actually I think it's been a trait of this 21st century มันเป็นยุคนี้รุ่นนี้ที่เริ่มโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้วยตัวเอง self-employed or you know freelance or something like that we see people who work almost 24/7 since they open their eyes have no work-life balance and I think a lot of people can relate so yeah I didn't believe it until I think until literally everyone around me starts saying that I'm definitely a workaholic so yeah I would say I really enjoy my work I really enjoy doing this with you guys right and I think I got addicted to working are you if yes type me พศมาครับโอ้ยเดี๋ยวสภาพตอนนี้กังวลมากเลยกลัวไลฟ์ชนกับพศมากแล้วใครจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันเนอะเรียนธรรมะก็ได้เรียนภาษาอังกฤษก็ได้นะคะโอเคalright ตอบด้วยนะครับตอบว่าอะไรนะครับ Jenny hi it's great to see you okay alright yeah another question I have for you if I think some people are a workaholic if you still feel like it's manageable I personally I believe that there has to be some time in your life that years and period in your life มันต้องมีช่วงหนึ่งของชีวิตเนอะที่เราแบบ I'm all into work I'm building my life I'm building my career path or something like that คือเราก็แบบช่วงสร้างชีวิต or something like that that's what I like to believe especially in your I don't know 20s early 30s you're gonna work your off you're gonna work really really hard so I think it makes sense right now I want to ask you guys because it goes to this extent มันมีความรู้สึกหนึ่งที่มันไม่ใช่แค่แบบว่าฉันชอบทำงานฉันทำ but when you ever thought of taking a rest have you ever felt bad about not achieving or not working hard enough เคยรู้สึกผิดรู้สึกแย่ไหมที่แบบมันโอ๊ยแบบเราไม่ควรจะมานั่งพักเลยแบบI don't have time โอ๊ยไอ้นั่นก็ยังไม่เสร็จไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จ I didn't do this I didn't get this done yet there's so many things to do I want to have 40 hours a day yes or no yes I have no I haven't tell me what are you guys thinking I think when I realized that I'm definitely got addicted to working and I couldn't let go of the work and everything when I think it was to the point where I feel bad just you know enjoying my downtime watching movies แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวดูหนังเรื่องนี้อยากดูมานานแล้วwhen I watch movies or take some time off the work there is this voice inside my head มันจะมีเสียงอยู่ในหัว there's this voice inside my head like what in the world do you think you're doing right now huh you should be working right now you shouldn't be wasting your time with these meaningless movies and YouTube videos and you spend too much time on social media so stop it and go back to working or go back to studying ใครเป็นบ้าง yes I have no I haven't
ใครเป็นบ้างบอกทีว่าฉันไม่ได้เป็นคนเดียว Yes I have yes I have sometimes okay yes I have exactly I always feel this way อ๋อคุณ Gift how can I prove this thought okay we're gonna talk about the solution เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันไม่ใช่มาจากนั้นนะไปอ่านใหม่ที่ รู้สึกแบบนั้นวัน deadline I know and I have a deadline almost every day for myself definitely me okay that's amazing Sarah said sometimes I have almost always a shopaholic but not a workaholic that's why now I'm broke hilarious โอ้ยวันนี้คำถามเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาตอบกันอีกทีนะครับเดี๋ยวมาตอบกันอีกที เห็นหน้าครูผมก็นอนหลับแล้วครับเพราะว่าอะไรครับเบื่อนั่นเองหลับเลย โอเค คุณซินี่บอกว่า when you grow up you manage balance of your life I'm looking forward to that I'm really looking forward to that I see all right yes I have okay amazing because I don't know especially during this work from home period there is this thing and today we're going to talk about this it's called productivity guilt แปลว่าอะไร can you guess I don't know if there's a direct translation in Thai นะไม่รู้ว่ามันมีคำแปลตรงตัวในภาษาไทยไหมนะแต่ว่าถ้าทุกคนจะแปลคำนี้ทุกคนจะแปลออกมาว่าอะไร productivity is doing more with less right doing more with less so get more done with least amount of time คือยิ่งเราทำงานเสร็จทำเยอะหรือผลิตได้เยอะด้วย input ที่น้อยเช่นด้วยเวลาที่น้อยด้วยกำลังที่น้อยเนี่ยมันยิ่ง productive วันนี้เป็นวันที่ productive มากๆแปลว่าใน1วันเนี่ยเหมือนแบบyou get so many things done right productivity is doing more or getting more with less right guilt what is guiltแปลว่าอะไรคะ I'm so guilty of that this is my guilt tripping guilt trapping yeah guilt แปลว่าอะไรคะ guilt is like ความรู้สึกผิดเหรอความละอายต่อความผิดรู้สึกผิดรู้สึกละอายรู้สึกแปลว่าอะไรดีอ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะ guilt what's if you guys know please let me know ความผิดตราบาปโอ้โหมนทินความรู้สึกผิด yeah I think it is in this situation is probably feeling bad that you're not good not doing well enough not working hard enough right so it's I think essentially it is not being productive the feeling of you not being productive enough รู้สึกว่าตัวเองไม่ productive พอในยุคที่ as of now everybody is talking about productivity hey you need to be productivity you need to produce more you have to get more done and sometimes we feel really bad really bad about not getting enough things done or not working hard enough because everyone is grinding everyone is working really hard and who are you to stop working or studying right เพราะว่ามันอยู่เหมือนอยู่ในยุคที่แบบทุกคนจะต้องแบบอุ้ยคนนั้นเขาทำอย่างนี้คนนี้เขาทำอย่างนั้นคนนั้นอุ้ยช่องนี้เขาบอกให้ทำอย่างนี้ช่องนี้เขาบอกให้เรียนเยอะๆช่องนี้เขาบอกให้ต้องพัฒนาตัวเอง so there are a lot of pressure ออกเสียงพร้อมกันนะคะ pressure อันนี้ตัว R เนาะ pressure means แรงกดดันความกดดัน right now so today I want to introduce you with this very interesting article นะคะนะอ่านมา3 article วันนี้นะคะ I read 3 articles for you guys to talk about this นะคะเราจะมาคุยกันถึง solution let's talk about the solution how to avoid productivity guilt and become more productive in the process ทำยังไงให้เราหลีกเลี่ยงความรู้สึกแม่นะวันนี้ก็นั่นก็ยังไม่เสร็จอันนู้นนั่นนี่ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยให้เรา productive ขึ้นเลยในความรู้สึกแบบนี้ and how can we be more productive okay sounds good จริงๆแล้วมันมี3 article อ่ะมันมีอีกอันนึง this is from life hack and another one is from Harvard Business Review and the last one is from จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
yeah there are three links I think รู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองใช่เลยค่ะรู้สึกแบบด้อยค่าเหมือนรู้สึกแย่กับตัวเองเนาะyeah exactly โอเค these are สำหรับใครที่อยากไปอ่านนะคะมี3 links นะคะที่น่าสนใจนะ all these interesting topics okay let's read together อ่านไปพร้อมกันแล้วถ้าใครอยากออกเสียงตามพร้อมกันก็ไปดูกันได้เลยนะคะโอเค where is it okay okay so the article is called how to avoid productivity guilt and become more productive in the process and this is from the website called lifehack lifehack and the writer names is Isaac Lowton Isaac Newton and we call him Isaac Lowton okay let's read together all right so within the self-development space there are a lot of people who are genuinely interested in accomplishing more in their everyday lives เนาะก็คือพอเวลาพูดถึงการพัฒนาตัวเองเราต้องดีขึ้นเราต้องเก่งขึ้น everyone talks about like oh we need to achieve more get more done get better something right whether this be coursework business blogging or creating people want to do more and by God don't we hear all about it ทุกคนก็อยากเก่งขึ้นอยากดีขึ้น so productivity has become the buzzword to kill all the buzzwords there's a new hack every day and a new way to work every week and a new guru emerging on the subject from every corner of the internet so whilst the pursuit of productivity is often healthy and beneficial something I've been experiencing recently has made me seriously reevaluate the content I'm consuming and creating, and that is productivity guilt. แน่นอน productivity ก็เป็นอะไรที่ healthy เนาะ healthy. Yeah, it's of course it's healthy, right? And beneficial มันก็ดีมีประโยชน์ but you need to kind of reevaluate มาประเมินอีกรอบอีกรอบหนึ่งนะคะ evaluate ประเมิน the content I'm consuming and creating because it's all about productivity guilt. So what is it? มันคืออะไรคะ productivity guilt. Productivity guilt is pretty self-explanatory. Self-explanatory คุ้นไหมคะคำนี้ explain อธิบาย explanatory อธิบายนะคะเป็นการอธิบาย self-explanatory อันนี้คำนี้น่าใช้มากๆค่ะself-explanatory is that it explains itself มันอธิบายด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเนาะคำว่า productivity guilt นะคะก็คือเข้าใจได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายเพิ่มเนาะ so what it is that it's a mindset of feeling bad about not creating achieving or working hard and it has probably been around since forever คือเป็นกันทุกคนเป็นกันมานาน right it's been there since the 1990s and blah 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 so recently I've been having some guilt of my own เนาะอย่างที่ทุกคนเป็นเลย and I'm experiencing that too I found myself coming home after a 10-hour shift เนาะจากกะแบบ10ชั่วโมงแล้วนะทำงานมา10ชั่วโมงแล้วนะ going to the gym afterwards ไปออกกำลังกายต่ออีก but then feeling bad because I don't like opening up the laptop and writing that post or replying to those emails yeah and you kind of like oh I'm already tired I don't want to do anything anymore and then there's a big voice inside มีเสียงในหัว it's telling me to chill the F out chill the F out แปลว่าอะไรคะ chill the F out ใครเดาได้ ลองพิมพ์มาเนาะ it's very informal chill the F out เอ้ยพักบ้างดีพักดีวะ something like that but a little voice is telling me to be productive get it done and that little voice is guilt เนาะต่อให้เราเฮ้ยไม่เป็นไรวันนี้วันยาวๆ it's been a long day take some rest and then when you're gonna start to take some rest you'll be like but then you should be working right everybody is working hard so you should be working as well do you have a lot of time to rest huh so that's gonna be that little voice in your head
เฮ้ยพักได้เหรอเวลาเยอะเราอะงานต้องเยอะต้องแยะไปทำไหม right we often feel guilty because we've been pumped with information about filling our day with productive things and never wasting a second of our precious time never ไม่เคย never wasting ต้องไม่เลยต้องไม่แบบ a second แม้วินาทีเดียวก็ต้องแบบเวลาเป็นสิ่งมีค่าคือแบบว่าห้ามเลยแบบ1 วินาทีที่แบบว่าเวลามันจะปล่อยผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเนี่ยมันผิดมาก right so of course there are a lot of things good things about being productive but yeah some people are very good at maintaining a detachment between their work and their outside life ก็อาจจะมีบางคนอาจจะมี work life balance เป็นไปได้นะคะ but for others especially those indoctrinated in life hacks and productivity tips เราเองนะคะ the guilt to be constantly doing something can be a real energy sucker เนาะคือมันมีความรู้สึกแบบมีตัวดูดพลังอะให้เรารู้สึกว่าแบบทำต่อดิเฮ้ยมึงต้องรู้สึกผิดแล้วดิทำไมไม่ทำอะไรสักอย่าง or something like that so here's how to be productivity guilt in your everyday life เดี๋ยวนะเปิดอันนี้ดีกว่า alright so the first tip นะคะเขาอธิบายไว้แบบนี้เนาะthe first tip is stop comparing yourself to others you've heard this one before I hate cliches คือแบบคำที่มันดูแบบพูดกันบ่อยแล้วว่าพูดจนแบบว่าเขาใช้คำว่าอะไรอะเฝือพูดกันจนเฝือแล้วพูดจนแบบโอ้ยมันพูดอยู่นั่นแหละประโยคเนี้ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแบบสภาพ อะไร something like that that makes it like again and again you keep saying it just because Casey Neistat is a very productive filmmaker on YouTube นะคะ Casey Neistat gets up at 5 a.m. run 10 miles before growing his startup and editing his vlog until 1 a.m. doesn't mean that you have to do the same เราจะเห็นคนที่แบบโหประสบความสำเร็จคนที่เป็น role model our idols our you know really successful people มันจะชอบมีแบบว่าเฮ้ยทิมคุกทำแบบนี้สตีฟจ็อบส์ทำแบบนี้อีลอนมัสก์ทำแบบนี้บิลเกตส์ทำแบบนี้ that makes us feel like I'm so lazy I'm not doing enough right so there are massive costs to living a productive lifestyle before comparing yourself to that guy over there realizing what he's sacrificing if you're okay with that then carry on everything comes with sacrifice right so if you feel like it's okay to lose some hours of sleep lose some time where you can spend and chill out with your family and friends then go on right but don't get me twisted on this one this is not about living the path of least resistance ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องนั้นอย่าดูคนสำเร็จเลยแล้วก็แบบ least resistance ก็คือแบบฉันไม่สนใจแล้วฉันไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยyou should be actively seeking challenges and pushing yourself in some facet of your life if you're not you're gonna live a very mundane คือทั่วไป normal average life However, if you're feeling guilty about your lack of productivity, then you're not going to be truly productive at all. ถ้าเกิดสมมุติว่าการ push ตัวเองการแบบทำให้ตัวเองแบบมีความท้าทายในชีวิตมันดีนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกผิดทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ productive มากพอเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วทำลาย productivity จริงๆมากกว่านะคะ so and that is why he said realize the difference between being busy and productive are two different things เป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะคะใครรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเอง Are you busy right now? Would you say that you're busy? If yes, can you type busy? ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ยุ่ง type busy. For me, I don't know about you guys, but for me, when someone asks me, are you busy?
I don't have a time when I couldn't think of a time when I'm not busy. So I would be like, how are you? Great. I mean, yeah, great, but a little bit busy, but yeah, great. So I usually either have manageable busy and freaking out busy. What about you? Are you busy? busy. Would you say that you're busy? I'm like most of the time my answer for the past 4 or 5 years, I think I would say, yeah, I'm busy. Are you busy? Yeah, I'm busy. What about you guys? Yes? So let's see this together. So lots of people are busy. Probably you are the one too. Busyness is a state of doing busyness. มากลายเป็น business, right? Business. It's a state of doing what you are told to do, having tasks piled on top of you and running around frantically. Frantic is kind of like crazy. No, frantically. อุ้ยคำเท่มาก Frantic is like crazy. Running around crazily trying to balance them all. เฮ้ยมันมีเรื่องที่เรามีคนสั่งให้เราทำเรื่องที่เราคิดว่าต้องทำเรื่องสำคัญและเร่งด่วนเรื่องที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญเรื่องที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนโอ้โห Often when people say I was so productive today they really mean I had time to do all the things my life required of me today เนาะเวลามีคนบอกว่าเฮ้ยวันนี้ productive มากเลยจริงๆแล้วส่วนใหญ่มันจะหมายความว่าอุ๊ยวันนี้ฉันมีเวลาที่จะทำสิ่งที่ฉันคิดว่าฉันต้องทำในวันนี้นะคะ So productivity however it's not busy productivity is the state of doing what we truly need to do to reach our goals นะคะ productivity จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการได้ทำในสิ่งที่เราต้องทำจำเป็นต้องทำเพื่อที่เราจะไปถึงเป้าหมาย right and it depends on your goal นะคะแล้วแต่ว่าเป้าหมายของเราในชีวิตใน3ปีใน5ปีในทั้งหมดในชีวิตของเราคืออะไรเนาะSo my main point here is to not feel guilty because you're not accomplished all the tasks you've set out for yourself. Realizing the difference between being busy and being productive is the first step in cutting out some of the unnecessarily guilt. Yeah. So busy and productive, two different things. Yeah, two different things. Another thing that I think it's quite interesting นะคะอันนี้สำหรับคนที่ทำงานcreative เนอะหรือคนที่ต้องแบบต้องคิดต้องสร้างต้องเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ is that you can't actually force creativity. I like this. You can't force creativity. Creativity is not something we do, right? It's not a process we can follow or set as steps which lead to a destination. This is what he said. Yeah.Productivity guilt has often led me to sitting in my chair, aggressively pursuing an idea, idea ต้องมา and wanting to find it, rather than letting it come to me, right? It's not the right way to do it. ส่วนใหญ่บางทีโอ๊ยทำไมคิดไม่ออกเป็นไหมโอ๊ยคิดไม่ออกอ่ะโอ๊ยอะไรดีนะอะไรโอ๊ยจะเขียนว่าอะไรดีนะใครเขียนงานทำอะไรที่มันต้องใช้ creativity ความคิดสร้างสรรค์จะเป็นบ่อยนะคะนะก็เป็นเหมือนกันเวลาเขียนคอนเทนต์โอ้ยนึกอะไรไม่ออกเลย so sometimes relaxing and doing nothing can actually be a vital คือสำคัญ very important right a vital part of the creative process right okay so these are the things so sometimes you can't just calm creativity work get this done and blah as you want right sometimes you need rest is also a very important part of creativity not productivity right all right I don't know about you guys but I had this month actually period in my life where I feel like I really struggle with my mental well-being because there were times when I feel like ไม่รู้ทุกคนใครเคยเป็นแบบนี้ไหมนะถ้าใครมีเคยเป็นพิมพ์มาบอกเลยนะคะ I feel like I couldn't when I rest I feel bad about taking a rest คือพอเวลาจะพักจะดูหนังฟังเพลงอะไรชิลๆจะรู้สึกผิดแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะI wouldn't say so เ
เป็นอยู่แต่ว่าน้อยลง but there were times when I feel bad for taking a rest and when I work I feel tired and that keeps going on and that really affects my productivity yeah so the guilt of not being productive enough and productivity are two different things now let's talk discussion time I want to hear you guys type and talk and discuss do you believe we have two questions today do you believe in work-life balance and if yes why if no why not tell me do you believe in work-life balance why and why not calling essay ด้วยได้ค่ะเดี๋ยวจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวคณะไปแปะไว้ให้ใน YouTube แล้วกันเนาะใน YouTube ไม่ได้แปะให้ Do you believe in work-life balance yeah yes or no okay let me read all the วันนี้คอมเมนต์เยอะมากเลยสำหรับใครที่อยู่ในwhat's that Facebook อันนี้อยู่ในคอมเมนต์นะคะ reading ทั้ง3อันเลยนะแปะไว้ให้3อันเนาะแล้วเดี๋ยวของ YouTube เดี๋ยวจบแล้วนะไปแปะให้นะคะ okay Notion okay I'm trying to use that as well but I'm not really good at note taking yet คุณซินดี้บอกว่าเหมือนมีนางฟ้า angels and devil right นางฟ้ากับนางมารทะเลาะกันในหัว I know always busy a lot of busy people free all day that's cool that's nice busy not busy been busy you've been busy these days busy manageable okay still manageable yeah I'm only 2 modes I'm like busy but manageable and busy and going crazy only 2 modes I don't have the time when I couldn't recall when was the last time people asked me like are you busy and I say like oh no I'm like super free these days ยังนึกไม่ออกแล้วอะว่าครั้งสุดท้ายคือเมื่อไหร่ Do you believe in work-life balance คือพอเวลาอ่านคอมเมนต์แล้วจะแบบแอบยิ้มโดยไม่รู้ตัว Okay I believe in work-life balance but it's hard to do I know คุณแพมใช่ไหมคะ Sarah says yes I believe in good work-life balance we need it to be more productive คุณธีรวุฒิใช่ไหมคะ Yes I do but it's very difficult to manage in real life because we have a lot of tasks we need to be concentrated that you need to concentrate and follow through right I'm trying to manage a busy schedule but almost unmanageable but I'm still trying I know work-life balance isn't real we have another interesting side I've heard a lot of people some people said it's achievable some people say it's not it's an illusion like you will never be balanced which I'm gonna be honest with you I've never feel balanced ไม่เคยรู้สึกเหมือน balance ได้เลย okay nearly yes I think priority is okay it's managing it right you are my everything คุณคณะwow that's so sweet thank you free all day fresh out of college okay take this time for self discovery yeah take this time to do the upskilling things learn all the things that you want to learn because when you are occupied with a lot of tasks you will start to this is a good time to discover yourself more and learn more about yourself and maybe learn new skills so do you believe there's another thing that is called actually very interesting one personally I think คุณ
คุณยูยีใช่ไหมคะบอกว่า work life balance isn't real and I think this is a very interesting point and you guys were saying that yes you believe in it but then it's very difficult to manage it's difficult to stay in the middle of the scale มันเหมือนแบบอุ้ยเดี๋ยวก็ work มากเกินไปเดี๋ยวก็ life มากเกินไปตลอดมันยากที่จะ balance มากๆthere's another concept called work life flow have you heardเคยได้ยินคำว่า work life flow ไหมครับ I heard about this 3 years ago I think yeah quite some times ago and I feel like yeah this is it I never felt like I could ever achieve นายยังไม่เคยทำได้เหมือนกันนะ work life balance ที่แบบแบ่งแล้วจุดนี้เลยแล้วเรารู้เลยว่าจุดนี้คือลงตัวแล้วแบบว่าไม่ยุ่งจนเกินไปแล้วชีวิตก็มีเวลาให้กับตรงแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมากพอไม่เคยอยู่ในจุดที่ balance กันเลยI'm always lean towards more work I'm either let's say if this is scale I'm probably around here or here so yeah but there's this concept called work life flow เคยได้ยินไหมคะ have you heard work life flow is that your work and your life it can never completely be separated you can never this time from 9 a.m. until 5 p.m. I'm gonna only work and I'm not gonna call home I'm not gonna text my girlfriend or boyfriend I'm not gonna take some time to check social media this is gonna be work and this is gonna be life after 5 p.m. I'm not gonna take any calls I'm not gonna answer any emails my boss call I'm gonna beep it cannot really work like that anymore especially now everyone is working from home and you know what it's like to work 24/7 right so yeah work life flow is the idea if I'm not mistaken is the idea that life and work goes together and you need to recognize that it goes together there's gonna be some times that works take more time there's gonna be some time that okay, a little bit of work, but you want to focus on your life, on your family, on vacation, on discovering yourself, on healing your body, on healing your mind, on learning a new language, on developing your skills. So it goes together. The things that you do is to manage in the way that you feel like it's flowing. Everything is flowing.Yeah, it's that it didn't obstruct each other too much and you can still manage it and go with the flow with it but not trying too hard to like separate ไม่จ้ะตรงนี้ฉันจะไม่ทำงานแล้วตรงนี้จะไม่มีเรื่องส่วนตัว because life gets in a way and work gets in a way เราไม่สามารถแบบบอกได้เวลานี้ฉันจะไม่ทำงานเวลานี้ฉันจะไม่เอาเรื่องชีวิตมาเกี่ยวเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน it's go together rightเคยได้ยินไหมคะ Have you heard หน้าที่ลูกค่ะต้องดูแลแม่ทั้งวันไม่สามารถแบ่งได้ I know right and it's hard to like เฮ้ยเราต้องมี work life balance sometimes it's can't do it right I can manage it more easily if I stand alone without relationship I know and I'm still like let's say I'm at home I'm still a daughter to my mom I'm still a granddaughter to my grandmother right I'm still friend of my friend I'm still sister cousin I'm also a neighbor I'm also a citizen I'm also so we wear many hats at the same time we can't always say I'm a teacher to you guys I'm a content creator to someone else I'm a I don't know a guest speaker I'm also blah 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 so where do I separate that I can't separate that so let it flow together so yeah karma comes in many forms and one of them is work I know but I love my work so อันนี้ก็น่าสนใจเขาบอกว่ามันมี work life integrated เคยได้ยินเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเอามาคุยกันดีกว่านะยังไม่ได้อ่านมากจนเกินไปแต่ว่า yeah
ไม่ได้อ่านมากจนเกิน I haven't go into it but yeah we should talk about that work-life balance is life management I believe but my priority is bad and I cannot manage it oh I see all right now one last question I have another question for you guys so what do you do when what do you do most often when you're not working or studying what do you do on the life part what do you like to do and what do you do most often do you have a hobby or do you have like things that you do when you're free like first thing that you have to do like I don't know cooking or learning something new spending time with family watching Netflix what's wrong with my hair what do you do when you're not working or studying Netflix YouTube yay that's why you're here that's why you're not studying or working right now sleeps okay คมมากเลยอ่ะคุณยูยีใช่ไหมคะยูยีไม่รู้ว่าถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะคะ I know if you do things with love you will never know what the middle is I know totally 100% podcast exercise wow exercise 2 hours a day ooh that's amazing Netflix we live for Netflix exercise reading listening to podcasts follow your videos thank you for making me on the list sleep I need more time to rest I know me too ยูยี่คุณยูยี่สวัสดีค่ะ sleep all day we are friends practice my English skills with Netflix go out to cafe read books okay watch movies play online games and just lay on my bed without doing anything I know we need that sometime Netflix and chill okay listening to music cooking okay using the phone watching your videos practicing my English skills watching you thank you being a couch potato read novels okay anime okay all right that's amazing all right I feel like we share a lot of hobbies right เราส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันอยู่เนาะ watching your videos รู้สึกผิดแล้วตอนนี้ที่ไม่ค่อยได้อัพ เดี๋ยวจะอัพมากขึ้นนะคะ all right it seems like we have quite sometimes quite a lot of questions today how about we do this how about we do this ช่วงแรกอะนะเห็นมีคำถามเยอะ so how about we do this after this live do you want to go on to Instagram for a Q&A live เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปสักพักหนึ่งแล้ว if you want to go Q&A live shall we do that if we should do that can you type IG down in the comment so that I know that I should if a lot of people want to go to IG for Q&A live I will make it happen tonight ถ้าใครอยากไลฟ์ตอบคำถามพิมพ์ IG มาในคอมเมนต์นะคะชอบสำเนียงพี่มากฟัง10 ทีเขิน10 ทีดีมากแม่โอ้ยเขินจังเลย yeah if you want because it seems like okay Kun Yok is here Kun Yok is our best fan on IG so I don't know about you guys should we do like a Q&A on IG live maybe after this
if yes please type IG down below นะคะถ้าใครอยากให้เราตอบคำถามเพิ่มเติมนะเพราะว่าเห็นมีคำถามมาในช่วงแรกเยอะแล้วก็นะตอบไม่ทันจริงขออภัยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะไปใน IG ต่อนะถ้าเกิดสมมติทุกคนพิมพ์มาเยอะก็เดี๋ยวไปต่อแล้วกันนะโอเค alright now announcement ladies and gentlemen ทานทาราดันทานข่าวใหญ่ข่าวโตค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าจุดนี้ค่ะเรามาถึงจุดที่ทาดาแจกฉลอง400,000 followers ค่ะปรบมือถามว่าถึงมานานแล้วไหมถึงมาสักพักใหญ่แล้วแต่ว่าถามว่าไม่รู้ ลืมดู I didn't know and so yeah on Facebook right now we have reached 400k followers ปรบมือเองอะไรเองนะand I didn't realize that ก็ลืมนึกไปเลยนะคะจนกระทั่งน้องในทีมน้องต้นอ้อยขอบคุณต้นอ้อยมากๆนะคะต้นอ้อยก็ทักมานะว่าพี่คณะคะเราถึง400,000 followers แล้วนะคะแล้วไม่คิดจะฉลองอะไรเลยนะ เราก็เลยลืมไปนะคะ so that is why we are giving out something for you guys เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะไม่ว่าจะติดตามทางช่องทางไหนตอนนี้ YouTube หรือ Facebook YouTube เรากำลังจะถึง100,000 subscriber แล้วเร็วทุกคนไปชวนญาติมีพี่มีน้องมีอาม่ามีอากงมีเพื่อนข้างบ้านมีอะไรกด follow กด subscribe so what we do is that we are giving out discount นะคะเราให้ส่วนลดพิเศษถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวเชียวนะคะเราลดถึง 2,000 บาทสำหรับใครที่สมัครเรียนด้วยกันนะก็ถือเป็นเดือน99 lucky month lucky opportunity for all of you นะคะสำหรับใครที่อยากเรียนช่วงนี้พอดีนะคะอยากเข้ามาเรียนด้วยกันพอดีก็จะเป็นช่วงที่สามารถใส่โค้ดนะคะแล้วก็ลดสูงสุดถึง 2,000 บาทได้เลยนะคะก็จะมีโค้ดส่วนลดนะตั้งแต่200 บาท700 บาท 1,000 บาทจนถึง 2,000 บาทเลยนะคะอันนี้เป็นโค้ดที่ใช้ได้กับสำหรับบนเว็บไซต์ www.falangangmo.com นะคะก็จะใช้ได้3คอร์สด้วยกันก็คือคอร์สThink in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะคอร์ส Speak brilliantly excel at presentation and public speaking นะคะแล้วก็ English for career development นะคะเรียนอังกฤษติดเทอร์โบพูดอย่างโปเติบโตในงานนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนลดพิเศษที่เรามอบให้พิเศษเฉพาะเดือนนี้ฉลอง 400,000 followers ค่ะแต่ยังไม่หมดค่ะเพราะว่าเรามีแจกอันนี้ด้วยสำหรับซึ่งปกติไม่ได้มีเลยนะนี่ก็ไฟกันอยู่พอสมควรกับทีมว่าเฮ้ยเอาจริงเหรออันนี้เลยเหรอแจกฟรีเลยเหรอนะคะให้ไปเลยสำหรับคนที่สมัครในเดือนนี้ตอนแรกเราพิเศษสำหรับ20คนแรกใช่ไหมที่สมัครคอร์สอะไรก็ได้นะคอร์สเท่าไหร่ก็ได้นะบนเว็บไซต์รับฟรีไปเลย listening and reading guidebook เป็นคู่มือแล้วก็เหมือนเป็น planner นะคะมันก็จะเป็นเอกสารเป็นเหมือน e-book นี่แหละค่ะที่มันจะรวมพวกช่อง YouTube ต่างๆ Facebook ช่องต่างๆเว็บไซต์ต่างๆpodcast ต่างๆช่องทางในการฝึกฟังและก็อ่านภาษาอังกฤษให้เราแบบคือไม่ต้องกังวลว่าแบบจะอ่านที่ไหนดีจะฝึกฟังช่องไหนดีพี่คณะช่วยแนะนำช่อง YouTube ให้หน่อยค่ะคือมันรวมไว้ทั้งหมดแล้วในนั้นเลยนะคะซึ่งอันนี้เป็นแบบ exclusive ที่นักเรียน21 day เขาจะได้กันนะคะเราก็เอามารวมให้เป็น listening and reading guidebook ให้แล้วทีนี้ประเด็นก็คือ the thing is ผ่านไปวัน 2-3 วันมั้ง20คนมันเต็มไวมากมันเต็มไวแบบเฮ้ยทำไมทุกคนเร็วขนาดนี้ so it's gone now 20คนเต็มไปแล้วแล้วก็เลยเกิดการถูกบ่นนิดหน่อยนะคะว่าถ้าจะแจกแค่นี้อย่าแจกเลยดีกว่าค่ะคุณน้องคะสภาพเพราะฉะนั้นเราใจดีใจปล้ำก็เลยคุยกับทางทีมแล้วก็ขอมาให้นะคะสำหรับเดือนนี้ให้ไปเลยสำหรับ100คนแรกนะคะที่สมัครคอร์สใดก็ตามในเดือนกันยายนนี้แต่เป็น100คนแรกนะ20แป๊บเดียวมันหมดไปแล้วเต็มไปแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นอยู่ใน100คนแรกที่สมัครคอร์สใดก็ตามในเดือนกันยายนนี้บนเว็บไซต์นะคะเราจะส่งนะคะ listening แล้วก็ reading guidebook
ให้เลยนะคะเป็นคู่มือฝึกฟังและก็อ่านนะคะก็สำหรับใครที่ลงเรียนในเดือนนี้พอดีเนาะก็เดี๋ยวเราจะพอประมาณช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวทีมงานก็จะส่งตามอีเมลที่ทุกคนสมัครมาในเว็บไซต์เนาะมันสมัครด้วยล็อกอินอีเมลอยู่แล้วนะคะแล้วก็เราจะส่งให้ผ่านอีเมลให้ตรงนั้นในช่วงประมาณสิ้นเดือนนะคะก็เดี๋ยวสรุปกันอีกทีว่าใครเป็น100คนแรกบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังได้อยู่เพราะว่า จาก20กระโดดมาที100เลยกลัวทุกคนไม่ได้นะคะใครที่สนใจพิมพ์สนใจไว้ก็ได้นะคะหรือว่าเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ดีกว่าสมัครเรียนนะคะไปได้ที่ www.farangangmo.com ได้เลยนะคะ Bravo Wonderful ซึ่งมันก็มาตั้งหลายเดือนแล้วแหละจริงๆ แต่ว่าผมก็ลืมเลยจนกระทั่งขอบคุณต้นอ้อยขอบคุณน้องๆในทีมที่ช่วยเตือนกันด้วยนะคะ alright โอเคสำหรับเมื่อกี้มีคนถามเข้ามาว่ามีสอนอะไรบ้างนะคะคอร์สต่างๆที่เรามีเนาะเราจะมีคอร์สตั้งแต่ beginner นะคะสำหรับใครที่ต้องการปูพื้นฐานใหม่เลยเนาะทำยังไงให้สื่อสารได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพูดฝรั่งได้ดังเสกนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%นะคะ pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์หรือ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้แถวบนนี้จะเป็นเหมือนการปูพื้นฐานสำหรับคนที่อยากสื่อสารในชีวิตประจำวันให้คล่องมากยิ่งขึ้นได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นออกเสียงได้รู้สึกพูดแล้วมั่นใจมากยิ่งขึ้นพูดแล้วดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าใครที่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานและนะคะในเรื่องของการเขียนอีเมลสมัครงาน job interview business meeting ต่างๆซึ่งถ้าใครได้เรียนกับฝรั่งอังกฤษก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ได้สอนแค่ประโยคหรือคำศัพท์เนาะส่วนใหญ่เราจะสอนวิธีการตอบในสถานการณ์นั้นๆแล้วก็วิธีการฝึกให้ทำยังไงให้เราเก่งได้แบบไม่ได้หยุดแค่ตรงเนี้ยเนาะจบคอร์สไปแล้วเราสามารถเก่งขึ้นได้เรื่อยๆนะคะก็จะมี English for Career Development นะคะซึ่งรวมทุกอย่างทุกยูนิตที่เราคิดว่าจำเป็นสำหรับคนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในที่ทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็น email writing business meeting negotiation giving feedback conversation at work job interview นะแล้วก็มี speak brilliantly นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ present เป็นภาษาอังกฤษให้โดดเด่นโดนใจเป็นมืออาชีพ ซึ่งมันเป็น specialty ของนะมันเป็นเขาเรียกอะไรอะ specialized area เป็นงานที่นะทำส่วนตัวอยู่แล้วในเรื่องของ public speaking และ presentation เนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคอร์สที่คณะรวบรวมประสบการณ์ส่วนตัวไว้เยอะมากนะคะสำหรับใครที่ต้องการพูด present แล้วทำให้มันรู้สึกเหมือนคนรู้สึกว่าอยากฟังเราเรื่อยๆทำยังไงให้คนดูฟังเรานานๆแล้วก็ดู present ออกมาเป็นยังไงก็น่าสนใจตั้งแต่เรื่องของการคิดหาไอเดียเตรียมตัวก่อนเลยทำยังไงให้ไม่ตื่นเต้นน้อยลงควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นพูดแล้วไม่แบบเรา good morning อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำยังไงได้บ้างไปจนถึงการเรียงเนื้อหาการใช้คำต่างๆนะคะไปจนถึงการพูดแล้วพูดยังไงออกเสียงยังไงเน้นเสียงยังไงนะคะแล้วก็ไปจนถึงเรื่องของการกลับมาพอจบครั้งนี้ present ครั้งนี้ไปแล้วเรา evaluate ตัวเองยังไงว่าครั้งนี้ทำได้ดีไหมแล้วครั้งหน้าต่อไปจะเก่งขึ้นได้ยังไงนะคะอันนี้เราลงรายละเอียดเฉพาะเรื่อง presentation เลยแล้วก็ teach English is cool นะคะสำหรับใครที่ต้องการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์หรือสอนภาษาออนไลน์นะคะก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community ของเราได้เนาะเราก็จะรวม know how รวมเทคนิครวม resources ต่างๆที่คนสอนออนไลน์นะคะน่าจะเป็นประโยชน์นะแล้วก็มาเป็น community หนึ่งของเราเนี่ยเราก็จะมีโปรเจกต์แล้วก็มีpartnership program ต่างๆที่เราก็จะชวนพี่ๆน้องๆเนี่ยนะคะในคอร์สนี้ใน family เนี้ยเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันแล้วก็ฝึกสอนออนไลน์ให้คล่องขึ้นเก่งขึ้นมั่นใจขึ้นไปด้วยกันด้วยนะคะโอเค I think that should be it for today right ตกลงว่ายังไงดีอ่ะ IG อ่ะไปดีไหมอ่ะ Can I get your IG? Oh yes, our Instagram is Instagram เราอะไรแล้ว เดี๋ยวนะ Instagram เราอะไรแล้วนะเดี๋ยวนะทุเรศจริงๆค่ะนะInstagram เราคือฝรั่งอ่างหมอนี่จำได้แล้ว This is ฝรั่ง underscore อ่างหมอนะคะฝรั่งอ่างหมอ There you goสำหรับใครที่สนใจมาเจอกันก็มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะโอเค let's see give me like 15 minutes or 20 minutes yeah just give me like 20 minutes or so wrap these things up and I will probably see you maybe around like 10:30
on Instagram live. Sounds good. Maybe we can have a little informal chat over there if you like. นะคะโอเคแค่นี้ทุกคนบอกว่าแค่นี้ก็ยังไม่พออีกแล้วค่ะนะคะyeah ฝรั่ง underscore อ่างมอนะคะ or you can click the link down below. I think that should be very much it for our topic today. I always feel really grateful that you come stopping by to watch us every now and then ดีใจมากๆที่ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษอย่างที่ไม่ต้องกลัวผิดมากยิ่งขึ้นนะคะ so if you like this episode of English Chit Chat please share this with your friend your family so that all of us can practice listening and interacting in English together and hopefully we can get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels ไม่รู้ว่าทุกคนดูจากไหนกันอยู่นะแต่ว่าถ้าต้องการติดตามเราเพิ่มเติมนะคะ you can follow us on Facebook, on YouTube, on Instagramฝรั่ง underscore อ่างมอ and Line official account we do whenever we have activities we always broadcast it on Line official and TikTok as well. We have TikTok as well. Yeah, I think that should be very much it for today. I hope you're staying safe once again. Going back นะคะกลับไปทบทวนกันเมื่อกี้นิดนึงนะคะ So there's no need to feel guilty when you feel like you're not doing enough because feeling guilty about your productivity doesn't always mean that you're going to be more productive.Productivity means also getting enough rest, getting that relaxation, getting time to develop your skills, right? So busyness and productivity, two different things, right? Yeah. And please take great care of your health, both physically and mentally. And I will see you around always. เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ I'm always here to cheer you up.So yeah, that's it for today. Have a good night. And for those who are not sleeping yet, see you on Instagram. Bye. Have a good night. สวัสดีค่ะ